Dda Muḥend, dagi, tɛerfem izeḍ, aql-aɣ d anebdu, 24 dagi ass-agi. Montréal, aql-aɣ dagi la Rive-Sud, ciṭṭaḥ Montréal waḥed 15 minutes. Ad tɛeddiḍ le pont. Ffɣeɣ-d ciṭṭaḥ, ass-agi nxeddem ṣṣbeḥ-agi. Acu i ttesnaɣ taswiɛt, alors le 24 janvier, wacu ad teffer Dda Muḥend? Tceggɛem-aɣ-d iṭij-nni n tmurt. Alors, tanemmirt. Wala seg la vidéo-nni i txedmeḍ akken, Lǧayen Buzgen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, plaisir. Lwennas ay adrar yuc, adrar uccen yettɛici bla adrar, adrar yettɛici bla uccen. Akka, Dda Muḥend. Et voilà, aql-aɣ neffeɣ-d ciṭuḥ. Nleḥḥu akked Lunǧa. Luna, arwaḥ. Luna, arwaḥ. Ya. Voilà. Il fait beau. C'est d tafsut, teqqel lawan, teqqareḍ. Ça fait plaisir. Voilà. Akka, alors, ad sina kan, parce que normalement, le 24 dagi, adfel yessed tiwwura. Mais c'est que waqila, comme il dit, wasif. Ad sɛeddi Noël, c'est lefqar s yiṭij. Alors, kan Dda Muḥend, yessectaɛ lpark-agi. Yecbeḥ. Akka, Lunǧa, Luna, arwaḥ. Iya. Voilà, akka. Dagi lɛeb n yigerdan. Ulac adfel, ula ifsi udfel dagi. Ah, tettwaliḍ a Dda Muḥend. C'est ça. Ǧaw lehna, a tameddit, à 3 heures, dagi 3 heures, dinna 9, 21 heures, awen-d-asawel, ṣaṭ ciṭaḥ. Akka a Dda Muḥend, tanemmirt, ǧaw lehna. Et bon courage.